Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ko honno maakete ɗon? Min ko Paate Molo ko mi wiyetee. Awa, haray hannde hiɗon ka joƴƴingol président coordination Haalpulaar on. Oui. Haray ko sentiment hombo woni ko jogiɗon ɗo hannde, weltaare non ka ɓernde mon? Inchallahu, mi toranto taw Fuuta Jaloo, yo Allah waɗu barki e Fuuta. Yo Allah okku en ko waɗa barki, danda en ko alaa barki. Hannde miɗo welti, ko mi ɓuri non weltaade, ko ko tawi Fuuta fof no fotti, jamaa on fof no ɗo, e puutooji ɗin no bugondirde. Inchallahu, haray fof no welti, yo Allah ɓoynu kadi mawɓe ɓen, haray fayde ko ɗum ɗon fof mi yewta ɗo. E hannde, ko no hollirɗon non président on coordination jooɗoto. Haray onon artiste ɓe, ko honɗum habborɗon o président coordination Haalpulaar? Meɗen tanƴini tun ka gunndoo amen, ɓe waajoto men, ɓe watta men e pehe, ɓe moƴƴina kadi e ko fokkiti aalaade o e nder Fuuta, tata ɓe waaway daraade ɗon, ɓe na ɗum ɗon marsata, ko ɗum ɗo marsata, ko moƴƴi ko.